Hola amigos, ¿qué tal estáis? Pues bueno, hoy os voy a explicar un poquito qué es lo que hago yo, no lo que se debe de hacer, sino lo que hago yo cuando quiero llevar los pájaros a concurso, cuando quiero competir. Bueno, yo soy un anti-pájaros en la voladera, cogerlos a concurso. Soy un anti eso, ¿no? Me gusta tener los pájaros así, me gusta ir mirándolos, me gusta tener los equipos del A al D y me gusta verlo todo antes de ir, porque voy cambiándolo, según veo, voy cambiando, ¿no? Hay mucha gente que lo tiene en las voladeras o coge y pone a lo mejor una voladera de metro, pone un equipo entero y están ahí dentro todos. Bueno, a mí eso no me gusta. No me gusta, no actúo así, por eso que no tengo muchos pájaros, porque no quiero tenerlos amontonados, entonces funciona de otra forma, ¿vale? Lo que hay que hacer, ahora vamos a pasar a individuales, por ejemplo, vamos ahora a empezar con el Bosu belga. ¿Qué es lo que hago yo? Bueno, yo tengo los 4 Bosu belgas, los tengo ahí desde hace tiempo, los he mirado, los he observado, los he duchado y he ido viendo cómo funciona, ¿no? Cómo están ellos, cómo se encuentran. Pero aparte de eso, cuando voy a ponerlo aquí en los transportines para llevar a concurso, aparte de eso, lo que hago es, bueno, cojo el ejemplar, ¿vale? Por ejemplo, este ejemplar blanco, en Bosu blanco, ¿no? Yo, ante nada, coger el ejemplar que voy a inscribir y automáticamente le doy un vistazo a ver cómo se encuentra físicamente. Digo que el pájaro está bien, ¿vale? El pájaro está bien. Y automáticamente reviso lo que es el tema de las patas, ¿vale? Que no le falte ni una uña. Porque estamos cansados de ver en concursos muchas veces que ves pájaros y le falta una uña. Es que el dueño no se ha dado cuenta, joder, no se ha dado cuenta. Cuando coges el pájaro, antes de entrarlo en el transportín, es de echarle un vistazo, ver que la anilla es reglamentaria, ver que la anilla no tiene ninguna mierda, para que se pueda leer bien, al igual que si van a inspeccionarlo allí en el comité de competición, que se vea bien, mirarle la pata, que estén enteros, como en este caso está bien, y después reviso las alas. No hay ninguna rota. No hay ninguna rota aquí tampoco. La cola del Bosu belga. El Bosu belga es un pájaro que tiende a poner la cola pegada al posadero. Entonces las heces la ensucian. Pues bueno, este pájaro va a competir, pues qué menos de cogerlo, mirarle la cola y si ves que la tiene un poco sucia, pues bueno, yo tengo siempre este cacharrito, es agua con bicarbonato disuelto, un cepillito de dientes, pongo el pájaro, pongo la cola sobre una madera, un tablero, con donde quieras, apretando con el dedo para no arrancar la pluma, y con este le das. Si tiene alguna mierdecita o alguna cosa pegada, pues se va, ¿vale? Le das la vuelta y por el otro lado. Es decir, si no la quieres hacer directamente sobre la madera, puedes cogerte un tablero, como en este caso, un contrachapadito de 4 milímetros plastificado, ¿vale? Y así le quitas toda la suciedad a la cola, ¿vale? Toda. El bicarbonato disuelve bastante y blanquea bastante. A mí me gusta mucho, ¿vale? Entonces, la colita, aunque lo ponga en el transportín y tenga las piedrecitas estas que usamos siempre, aunque tenga esas piedrecitas ahí, no hay ningún problema, ¿vale? No hay ningún problema, porque se van a pegar un poquito ahora, pero después cuando se seca caen y eso no ensucia, ¿vale? Es quitarle si tiene alguna mierdecita, ¿vale? Y lo llevas para allá. Ya está. Te pones las gafas, en mi caso, porque no dio dos en un burro. Le coges la anilla. Y la anotas. La anotas. Y al transportín. Yo pongo esto para que no se
para que no se asusten. Dejar la jaula en el mismo sitio donde estaba y vas a por el otro. Es decir, eso es la rutina principal para estos temas, ¿vale? No vale de nada coger los pájaros y tirártelos directamente de la bobadera, porque después pasa lo que pasa. Pájaros mal cuidados, pájaros sin dedos, sin uñas, no te has dado cuenta. Entonces yo cojo, reviso, ya están revisados estos pájaros de antes, ¿no? Porque yo los reviso siempre, pero bueno, para hacer aquí el vídeo, reviso, veo que no le falta ni un dedo ni una uña, veo que la anilla es reglamentaria, veo el número, le miro otra vez las alas, está bien, le miro la cola, siempre tiene un poquito sucia la cola de los bosus. Eso es algo que, según dicen los expertos, cuando un bosu tiene la cola sucia, es porque hace la posición buena, pega la cola al palo y hace la posición buena. Pues bueno, ya lo tenemos también, muy simple, ¿eh? Muy simple. Es muy importante que tengamos un control sobre los ejemplares bueno, porque el presentar un ejemplar de una calidad mala, pues da una sensación a los que visitan el concurso y a los jueces de poca experiencia. ¿Vale? De muy poca experiencia. Entonces, yo siempre prefiero más una buena revisar los pájaros antes, durante el tiempo ir mirando que estén bien, siempre soplarles de que están bien, porque un pájaro que a lo mejor esté un poco dañado de lo que es la barriga, de lo que es la zona estomacal, que no está bien, pues a lo mejor un concurso con el estrés, que cambio de alimentación, cambio de clima, cambio de su costumbre, a lo mejor aún lo afecta más, ¿no? Entonces los descarto. Pero en el tema de que el pájaro esté bien, pues no hay más historia. Un bonito ejemplar. Y como siempre, revisamos las patitas, que esté bien, la otra patita, que no le falte nada, le soplamos, perfecto, la colita siempre un poquito sucia, no hay problema, se limpia rápidamente, ¿vale? Porque no es muy sucia, sino está un poquito, se limpia por arriba, yo lo hago por abajo también, al mismo precio, y nada, y el pájaro aquí. Bueno, aquí tengo unos silvestres no, unos híbridos de Lugano por Canarias, ¿vale? No sé si lo pueden apreciar. ¿Veis? Y nada, pues lo mismo. Soplamos que estén bien, vemos que las patitas tengan todas sus uñitas, la cola, que siempre, bueno, anotamos la anilla, que la anilla es la 106, anotamos la anilla, y en la colita le damos una pasadita de esto, por la poquita suciedad que pueda tener. Y al lío. Bueno, y en los llarguets lo mismo, lo mismito. Coges el ejemplar, me ya se le ha caído una pluma ahora,
esperemos que no le pueda afectar. Coges el ejemplar, mira que esté sano, revisas una pata, revisas la otra, miras la anilla, la notas, le miras la cola. Esta la tiene perfecta, no tiene nada de suciedad. Pues ya está. Tenemos que tener en cuenta que estos pájaros van a competir. Estos pájaros van a competir a un concurso de belleza. No van a competir por su canto, ni van a competir por nada. Van a competir un concurso de belleza. Entonces tienen que estar bellos, ¿vale? No tienen que tener escamas en las patas, ni suciedades, no les puede faltar ni un dedo. Tienen que tener las plumas, si puede ser todas mejor, ¿vale? Mirarle un poquito a las alas, por si le falta alguna pluma o está rota, pues bueno, a ver qué podemos hacer, ¿vale? La colita, ves que está bien. Número de anilla. Y así sucesivamente. Tenemos que tener en cuenta también que los pájaros los podemos poner por individual o podemos ponerlos, como estoy poniendo yo ahora, en transportines tinos, que vienen más, pueden revolotear y estar un conjunto juntos con todos. Entonces, yo para hacer lo que voy a hacer con esto me apaño, no hace falta ponerlos uno por uno, para mí me sobra. Pero cada uno, la delicadeza que tenga, lo puede hacer como mejor le convenga. Como ahora van a estar juntos, pues he puesto los dos amarillos nevados, por hueco me caben 6 bien. El tiro está partido por la mitad, tiene 2 huecos y es para unos 12 pájaros. Entonces lo parto 6 y 6. Como ahora tengo los amarillos nevados individuales ahí, para no confundirme de pájaros, cojo el equipo de blancos y lo meto junto con ellos. Así sé que los blancos es el equipo, ¿vale? Y vamos a lo mismo. Yo el equipo lo tengo hecho, rehecho y más que hecho. Está muy claro, ¿no? Entonces yo los tengo ya A, B, C y D. No me hace falta ponérmelos otra vez, mirarlos otra vez, porque ya los tengo súper estudiados. Entonces procedemos a la misma historia. El primer pájaro este que voy a coger, ¿vale? Este se va. Sí o sí. Ya está revisado y más que revisado, es decir, que no hay problema ninguno. Vemos que está bien, miramos las patitas también. En los blancos hay que ir un poquito más en cuidado por el tema de la suciedad, porque, ¿veis? Y aquí te pone el A, B, C y D. Entonces yo ya sé que este es el A porque lo tengo muy visto. Le miro la anilla, equipo de llarguet blanco y la anoto. Y sé que ese es el A. Después, según vaya cogiendo de ahí, miro la anilla y digo, este va a la jaula tal, a la jaula cual, ¿vale? Para que tengáis en cuenta. Revisas por si tiene alguna mancha melánica. A ver, deciros que las manchas melánicas en patas, pico, bueno, en todas las partes córneas y patas, esas manchas melánicas no contan como que el pájaro es pío. En cambio, en color sí. Un pájaro de color, por ejemplo, rojo intenso o rojo mosaico, o con el pico una mancha, es pío, es descalificable. Estos pájaros no, ¿vale? En postura no. Tenerlo en cuenta porque hay a veces amigos que se equivocan, ponen un pájaro con una mancha en el pico como pío y no son píos, ¿vale? Lo he revisado, está muy bien. Como las colas también las limpié ayer, está muy bien la cola. Por eso siempre digo lo mismo, la importancia de ser, por eso digo siempre de ser un poco profesional, tener los equipos ya preparados, instalados, tenerlo todo bien, porque si no es un desastre, ¿vale? No me veo. Mirad la cola otra vez y las alas están vistas, pero si tiene alguna suciedad, ¿ves? Aquí he visto un poquito de amarillito, pues lo sacas. Cepillito, agua con bicarbonato, es importantísimo. Hacedme caso y probadlo. Aparte de la bañerita de la ducha el día antes, o el día que van a llevarlo
al concurso, donde está la sociedad dando unas pasaditas. Es muy importante y muy bueno. Porque que un pájaro, por ejemplo, se dañe lo que es la uña, se la rompa, y que después se descalifique, si se rompe allí, pues bueno, no es culpa del criador, se ha roto la uña pájaro, pues ¿qué vamos a hacer? Pero que un criador que quiera dársela de tener un buen nombre, quiera dársela de ser importante dentro del mundo de la carnicultura, y que lleve un pájaro sin uña a un concurso, porque no se ha dado cuenta, eso no tiene perdón de Dios, porque si tú haces así, antes de meterlo, mira, revisa, nota la anilla, lo miras todo, que no le falte ninguna pluma a ningún lado, que tiene la uña, lo pones, que le falta una uña, lo dejas, y no haces más o menos el ridículo, ¿vale? Porque para mí eso es hacer el ridículo, cuando si eres principiante no, pero cuando ya llevas un tiempo, creo que un criador se olvide que no tiene uña pájaro, deja mucho que desear, mucho. Bueno, ahora en la casilla que tenemos el equipo de amarillo nevado, en esa casilla ponemos los dos individuales de blanco. Entonces yo sé que si hay 4 es el equipo, los 2 son individuales. ¿Veis? Y lo mismo, el blanco es un pájaro que al ser blanco pues es un poquillo jodido de tener siempre en buen estado, ¿no? Tienes que limpiar mucho la jaula, tienes que tenerlo todo muy bien, pero es un poquillo jodido, pero se puede tener. Si los tienes en individual, los puedes tener. Y ahora nos queda un par de individuales en fondo blanco grises. Este año con grises no he sacado pájaros de gran calidad. Son pájaros muy grandes, pero muy vastos, y el que debe ser algo fino. Son muy vastos, no estoy nada contento, pero bueno, estos son de los 2 mejores, pues vamos a pasearlos un poco, pero no... De verdad que no estoy nada contento con los grises. Yo he tenido unos grises, bueno, puedo decir que yo fui de los primeros que tuve grises, ¿vale? De los primeros que tuve grises de España, prácticamente de los primeros. No quiero decir primero para no vacilar, pero de los primeros. Y he llegado a tener unos grises, pero brutales. Pero este año no me gustan nada. Nada. Pero es lo que hay. Unos años mejor, otros peor. Reviso más que nada los grises para ver que no tengan ninguna mancha lipócroma, ni ninguna pluma timonera, ni que este aquí parece que no tenga ninguna pluma timonera ni remera blanca. Y esto no lo tiene, me había asustado, pero no lo tiene. Y ahora yo pongo este trapito para que no se asusten, y ahora cierro. Una vez cerrado, guardo la jaula en el sitio, porque esto si no os lía mucho, ¿eh? Dejar la jaula en el sitio. Y ahora reviso que donde estaban los equipos individuales, individuales, y los híbridos, que no haya nada.
y en los que no quede ningún pájaro. Ese pájaro lo he cambiado por otro que tenía ahí, porque, no sé, lo vi un poquillo tocadito. Como tenía otro de reserva, lo he cambiado. Muy importante, que no lo había dicho antes. Hacer un equipo es fácil, si tienes pájaros. Que esté compensado ya va complicándose. Y que si te falla un pájaro, tener otro de repuesto de la misma índole que esos, aún es más complicado. Entonces, para hacer un equipo, yo siempre hago el equipo y dos individuales, todos parejos. Que esos dos individuales, en caso de que cuando tú llevas el equipo allí, ves que un pájaro está enfermo, coges un individual, lo metes en el equipo y no rompes el equipo. Y en vez de concursar con dos individuales, concursas con uno, ¿vale? Y aparte, siempre tengo 4 y 2, 6, y siempre tengo uno o dos más. En este caso, he cogido este bosu, lo he soplado, le he visto la barriguita un poquito, no mucho, pero como no quiero estresarlo, le he visto un poquito, como tenía dos similares, los he puesto, lo he mirado y lo he cambiado, ¿vale? Entonces reviso que están los pájaros que van a concurso, que están todos preparados para concurso, los tengo aquí. Domingo, así lo publico el lunes, ¿vale? Creo que ha quedado claro, espero que os haya gustado el vídeo. Pues venga amigos, vamos a ello. Un poco profesional en el tema de... Mira, ya, Cuco. Soy profesional y me saca por puto canario. Si supiera cómo voy a hacerlo el domingo, si la puta Alexa, a la puta.